Awalnya tuh kupikir hujan biasa, tapi kok berisik banget. Astaga, ternyata hujan es. Ini beneran seperti es batu loh. Dihantam begini, susah hancur. Nah, teman-teman bisa melihat di atas atap itu. Esnya meluncur seperti main pelosotan. Dan kali ini hujan es batunya beneran deras. Butir-butir esnya juga lumayan besar loh. Kebayang gak sih kalau kita pas berada di bawahnya? Terus kalau ditanya soal warna, menurut aku ini mirip banget dengan es batu hasil pembuatan dari kulkas. Nah, penampakan lebih jelasnya seperti ini.